All right, look here, Kari. Look here, Kari. Yamashwin. Ani bulabana ngwenyala yisuka a Giyani. Yuku na yona isiguru sungula kuna makona eka #Xma 18. Mina ikhale ndifambela swilo leswiwani ku nga ri khari na ku tshemba ku ta va karhi hi sungula u nga rivali ku veni u ya eka YouTube ya Munghana FM Makhoma Ndlela na le ka Facebook page ya Munghana FM Makhoma Ndlela ta va karhi hi vona hi karhi hi vulavula na lava va nga fika la hi ngo i ti-VIP ta hina eka #Xma 18. a ni twa nga ku na mpfumawulo muhumelerisi All right, yeah, emashweni. Nikhobe engwenya la yingambala skinny jean, yimbala tintangu ta brown, yimbala esutu, yin'wana ya mavayivai, yuko na hembe yo fana na brook, na band ro fana na brook. I mani vito? I Pastor Frank Ntlemo. Pastor Frank Ntlemo. Wala ko wala. Yin'wana va kula. Wa mayimeri. Musungula kutaka Xma 18. Ansunguli. Ikhale mi wona swona. Ya ikhale. Ntokoto wa n'wina hi wihi? Ntokoto wa mina I wo va ni hlangana na vayimbeleri lava hi va rhandzaka. No va siku rin'wana ni nga kuma chance ya ku va ni nga yima ni katekisa van'wana vayimbeleri kwala stage. Yes. Tani hi un'wana va yimela ku langwa mi nga vula yini ku ve ni mi va mu yimela ku langwa eka Xma 18? Marito lawa ni nga wa vulaka I ku ni khensa swinene Munghana Lonene. Ku va va hi hlawurile ku va hi va kona hi va van'wana va va yimela ku langwa hi mhaka ku va mi endla leswaku hi hlangana na vayingiseri va n'wina lava rhandzekaka ene ya swi khensa sweleswo swinene. Mi hlangane na mani mi yingiseri la? Ai ni hlangane na vona vo tala. Yes. Mi bile namuntlha mi bohelerile mbarise hi mani? Ni barise hi Pastor Frank. Mi lo timbarisa. Ivi mitameri one mfundisi. Ni tlangane one tona lo wansati va te va chava ku vulavula. Va chava ku vulavula. Ene vo chava va le ku scouteni ku na ku vona hi yini na ku twile ku ti jani njhani le ko I mani tshama le ndzhaku le. Mina ku vona majambu mina ku vona masagwadi ya xiyimo xa njhani eka majambu namuntlha loko ya pfala. Masagwadi ni tsakela ku vona hinkwawo kahle lawa ma nga lulamiseriwa vayimbeleri hinkwavo ene hi tiyimiserile swinene eka hinkwaswo leswi nga ta endleka. Mi xiyimbeleri n'we? Ni xiyimbeleri. I mani mi twa xana? Mireni ni yimbelela vunanga bya gospel. Na ku mi twa? Ku na risimu leri nga rimbelela famba nahi na o famba nahi na Yesu yi tlhela hi o fambile na Abrahama famba nahi na hosi rona rele. I vona mfundisi kumbe Pastor Ntlemo ya khensa swinene Pastor Frank mi vana majambu lamanene mi tiphina inkomo. All right, imandi ya ka Themzano Reloaded ni vona muhumelerisi va vula ku suka endleka sa yime ku lunga. Themzano. Wey. Thank you. Okay, ava kha va vutisa va kasi DJ Metutumbele kwini ni ta va tisa eka wena u nga ri khale ni na vona lava nga ta va ta ku tiphineni na hina hi masagwadi lama ma nga kona eka majambu siku ra namuntlha xikan'we na di festival ledi hi nga va tshembisa dyona ni ri i di festival ri perile Ahe mpfukile. hi pfukile minjhani Ile. n'wina hi n'wina mani Sani mina xinyange. mi suka kwihi vulani ku ri hi n'wina mani mi suka kwihi naswona mi tsakele yini ku va herilani Lusaka ntsakele ku ta vona ti-award.
Award mi la ku vona va mani tinqambi ta kona. Thomas Chauke na Makhazi. Hi swona hi khensile ni ri tshinelani sesi. Inge ni kopela lava buti lava i khale va karhi va ku na va ladies first. A swi na mhaka. Riperi. Aye, Minjhani? mpfukile minjhani? Ladies first hi n'wina mani? Patricia Mkasi kusuka eDan Lusaka. Mi tele ku ta tiphina hi yini? Hi metele ku vona Mkasi. Thomas Chauke. Ivi mi xave rin'we na thikithi? Ni xave hi ti-6 ta October. I khale mi xaveni hayi rungulani vambirhi. Hayi khale ngopfu. Ni rungula mhana mina Margaret Mkasi na Dr. Mkasi. Va hlayisekile. Tshinelani swinene, tshinelani tshina mina. Riperi, Ahe, mi pfukile. minjhani? I khale mi gungula mani. Muku hey ladies first leyi ya hi dlaya. N'wina hi n'wina mani? Mina Sipho Langa. Kusuka kwihi? Nisuka eLulekane ePhalabora eRest Camp. Mi te ni nga mbutisi swo tala, mi la ku vula yini swin'wana hi ntirho lowu nga kona namuntlha? Mina ni la ku vona Monata, King Monata. Mi tele yena ne? Ni lava yena. Hi swona hi nge hi tsundzuxe na vayingiseri ku nxaxamelo wa tinqambi ta hina mi wu vonile leswaku hey ti ta vuya hi ndlela yeleyo. Tshinelani na n'wina mi ta rungula va swi twa ku mi fikile. Mi lerile mara? Ni lelini mani? A mi lela mali loko mi suka? Ni lele va mhana mina va sesi wa mina. Hi n'wina mani n'wina? I Patricia Maluleke kusuka Agian section F. A section F mi la ku rungula va mani? Ni rungula sesi wa mina Elisa Maluleke na sesi wa mina Sylvia Maluleke. Ni ri laha ni nga kona ni hlayisekile. N'wami swi lavi ku huma ka thelevhixini ku kha ku ri na khamera mara mi languta mina. Hi swona hi khense swinene kusuka le Agiyani. Mi ta rungula mi nga vileli mi nga rungula. Riperile minjhani sesi? Hi pfukile minjhani Sesithembu Sane. I pfukile mani tiva ku hi mina mani n'wina ke hi n'wina mani? Hi mina Sesi Amukelani Makhwahlela ni huma Dan Extension. Mi huma kwini? Dan Extension 2 ti-RDBs Mugolobudu. N'wina hi yini nqambi leyi mi kombela ku vona yona eka festival ya namuntlha? Hi our King Village Munada. Mi nga rivali hashtag ya hina hashtag XMA18 a yeneni hashtag What 18. hayi mi nga yi onheli hashtag n'wina hashtag XMA18 riperile. Aye. Hi n'wina mani mi suka kwini mi langutele yini eka ntirho wa namuntlha? Eish, na ku vona Thomas Chauke na van'wanyani Meduku Nkanyani mi suka eDan Village Trick Mkhubidu ni rungula va makhelwana va me vambirhi ku nga Millicent Ramawela na John Nkanyani ku nga va papa me Inkomu. La ka mkhalabye la hi khense swinene mani i khale mo kumela ku rungula riperile. Ahe, mpfukile. Hi pfukile langutani le hi n'wina mani? Hi mina Marian Tlemo rin'wana va ni vita hi Mrs. Boso. Tshama kwala Nkonkowa. Ni tile ku ta vona munghana lowunene ni rhandza ngopfu Sandglen na Thomas Chauke. Se mi titwa njhani ku va hi mi vhakerile? Hi titwa hi tsake ngopfu hi tsakela na munghana lowunene. Hi swona hi khensile mi la ku rungula? Na ku rungula. Rungulani. Ni rungula ntukulu wa mina Austin Mamavulwa na n'wana wa mina Bridget Mamavulwa na munghana wa mina Jamela Mhlari na mukon'wana wa mina Johnny Mamavulwa. Mina mukon'wani sweswi mi nga ta tani? Ni na yena. Ni kombela wo hetelela ya wun'we wo hetelela riperile sesi. Aye, minjhani Sesithembu Dana. Hi pfukile hi n'wina mani n'wina? Me hi Mesani Ntinini Ramawela. Ni huma Nkonko wa section D. Le va ku vitana ku hi le Mbamba-Menchisi. Mo Mbamba loko mi lava menchisi? Mbambi that's why no ku section D. Va ku vitana Mbamba mara hi le section D.
n'wina va vurile ku van'wani hi va hi tinqambi leti va langutelaka ku va ti va nyanyula n'wina i mani loyi mi lavaka ku n'wi vona me kahlekahle ni lava ku vona king mnada na makhazi lavan'wanyana ni thwa ni va vona kwala ka ti-award mara king mnada na makhazi ni tele voho ngopfu hi swona hi ndlela leyo khensa swinene hashtag May 18 Facebook na le ka YouTube Temzano. Me yovuya haleni. Sibula sona. Ungarivali ke mingiseri ku ya ikuma eka Facebook kunga @munganolweni.fm makomandlela na le ka YouTube. Nikhome mfundisi wamsaba hinkwayo ijikelele lo ngatshembi tana haleni. Lo ngatshembi tana haleni. Va byele ku nikhome pastor donation. Inyama nga rhumisanga. Mfundisi wa mina. N'wana mani mfundisi wa ka Gaza misava hinkwayo ijikelele. Alala. Mipfukile. Hi pfukile njhani n'wana mani muhaxi wa mina? Hi swa n'we mi tshama mi bohelerini. A ni te ku ni suna kwini mukusutu. Yin'wana ya ku endliwa swilo swin'wana swa matariyana. Hala henhla ya navy blue. Yi va na layeni ro basa. Yi va na mablom yo basa na N'wana mani Grace. ntima. I tintswalo ta Xikwembu n'wana Ta mani. Xikwembu. Kahle. Muku tatangu tin'wanyana ta ku loko munhu emakusuhi na wena mu n'wi tlhavini. Mipfukile. Hi pfukile njhani n'wana mani muhaxi wa hina? Hayi na pfukile. A khensa swinene. Ya hi le ka Xma 18 leswi vulaka i masagwadi ya lembe leri i ra vu 18 hi karhi hi lwa na masagwadi hi xixima tinqambi ta vunanga ta Xitsonga mi nga ku yini Ni nga ku hi khensa Xikwembu ku va xi ri ku hi pfuneni xi pfuna na xitichi xi pfuna na vayingiseri xikan'we na tinqambi ku humelerisa tinyiko leti hi nga na tona hi nga ku yini handle ya ku vulaka khensa Munghana Lonene FM. ene mi van'wana va yimela ku lama Kahle n'wana mani. mina ku vula yini hi swona Hi lava ku vula eka hinkwaswo n'wana mani Yeah. a ku endle ku rhandza ka ku endla ka Xikwembu. ku rhandza Xikwembu Hi khensa swinene ivi ngopfu. muku a hangalasa Kahle hi hangalasa xiyimo lexi xa tika xi lava wehe Yehova. xi lava Yehova Kahle ngopfu. pastor donation Misava hinkwayo jikelele. jikelele all right mi famba na njhani la i man okay mi pfukile man ni pfukile minjhani hi mihaxi? pfukile hi n'wina lava Hi mina valava i mani thwala vakwini va ni thwala va ku rilela Yehovha okay va nga nominatiwa hi lera ku loko hi nghena ndzilweni ya u ta va na hina u ta va na yini halleluya Hallelujah. I masagwadi ya vungani lawa mi karhi mi ya ka wona. ma nga va ma ri ma vu-4 How 4? Ni yo Ntokoto wa n'wina hi wona masa 4 se matele ngopfu ntokoto wa n'wina hi wihi? ntokoto lowu ni nga wu vona Yeah. aka mina i nkoka wa ku hlawuriwa Yeah, yeah. loko wo za u nominatiwa ndzhani tikuma ni fikelerini ka masagwadi. ka masagwadi Yeah. i nkateko lowukulukumba Nkateko lowukulu. va kona va makwerhu a va fikelelangi Yeah. ko va tintswalo Roko leriwani mi langele hi mani? Hi mukhalabye kumbe lo ti langela rona? ni yo ti Lo langela ti langela. Eh. Hi khensa Xikwembu. Ni ngo hi khensa Hikuva Xikwembu. ni Mi langela roko ro khensa Xikwembu. saseka. Phela ni ku saseka loko i mhaka ya Xikwembu. La nga ri swona Xikwembu hala la. na A hi khensa tiphineni ka madyamba namuntlha mama inkomu. inkomu Ya khensa swinene pastor donation na manana ampur mi mbale swo fana oh ene hi kotlana kwala mi kotlana kwala hi khensa swinene hi sweswo muyingiseri ku nga ri khale ya suka futhu hi mina a ni ri karhi ni fambisana na Temza ni reloaded va vule kahle muhumelerisi lavaku ni ta va karhi ni bula na pastor donation na manana laniwani ro hetelela ivi se hi susa hi mina DJ Matt Mathis Mukwena tsotsa le khokho na mina langisele ku vona emadyambu lamanene ni ku tshama ku na mi ta tikhoma kahle hi ta tikhoma kahle hinkwenu musika madyambu namuntlha ne #Xma18 ayisuki #Xma18 i mpfumawulo wa hina. kombela vanhu lava hinkwavo va nga la endzhaku backstage mi suka ku sala ti-performance ntsena.
18 hi mpfumawulo wa hina. Viva leswaku a ri hashtag #XMA18 hi mpfumawulo wa hina. Munghana Lonene FM Magomba Ndlela. o bueletse mapara a jazz. ndabandokana ndovhura ndira ndigandaganda ndikotobuya tungu ninowa ikotoluma asi dzinowa ndikotoshuma ende ndotoya tingotoruma tingotojuma kototopfuma
valuma nombara puma ndombara lumba sakandozunga vachikosumba ichikobvuma vathu vanji vapa vachikumbela nainitanutuwaniyofounela vamwe vatodzora vachikumbela nainitanutuwaniye joubele twana loko xitimela xa vunanga xi tshunela xi ri karhi xi kokakoka 18 wa matorokisi XMA 18 i mpfumawulo wa hina munghana lonene FM makombandlela haku amukela enkowankowa stadium hi ta ka wena thwi ku pfula ntirho wa masagwati the Grace Band. Hashtag XMA 18 i mpfumawulo wa hina. Munghana lonene FM makombandlela. Are you ready to dance with the Grace Band? I can see you out of the morning. Jordan! Vanhu va famba va lava swamisa male a va swi tivi swi ta hela mali. Jordan! Navazalwana va famba va lava swamisa male va byeleni swi ta hela. Ay manana miti mi kona ke. Navazalwana va famba va lava swamisa male va va swi tivi swi ta hela.
yeso tena mani he kutasala yeso tena God nikuthemba Yehova awuthemba Yehova na yena God nikuthemba Yehova Hashtag XMA18. Hashtag XMA18. Hami amukela eka ntirho wa masagwadi ya vunanga bya Xitsonga ya vu-18. Hi ta ka wena twi kusuka eNkowankova Stadium ehansi ka Greater Tzaneen Municipality. Munghana Lonene FM. Makomba ndlela. hi lava vafambisi va ntirho Miss Kuli Misela Top 10. na the Quantinizer Xikwembu xa radio. Nkowa riparini nkowa hashtag XMA18 hi lera siku lera a hi riyimerile hinkwenu se ri fikile se sandleka Miss Kuli mativa xitimela xi fambile xi jikajika xi ku 12 wa masiku 12 kahlekahle wa malembe se xi fikile enkowakowa nakambe hi vuyela kambe vito ra mina hi mina ntombi ya rilani ntombi ya ka Hobzani lava ni tivaka va ni vitana Miss Kuli a hi ku kateka ni tirhaka na Xikwembu yes famba na Xikwembu ni famba na Ntsumi loyi the Quintanizer aka Xikwembu xa radio rikotsa ra n'wamafumani ka phukeni ka xitaji i jara ka Gaza stand number 63 nkowa riparini hashtag XMA18 hayi the Grace Band Miss Kuli machinelo saseka ngoma the Grace Band hi lero mi kahle ni kombela n'wana la nga khoma phone sweswi ne a fika ku hashtag XMA18 a ku hashtag mpfumawulo wa hina hi trenda ni mi hi tag phela ya hi kombela ku trenda hi khensa n'wina vayingiseri mi yingisela ku mi ri makaya khensa swinene ngopfu ham khensa swinene ngopfu kambe kaya Miss Kuli hi nga siya mahlweni na masagwadi ya lembe ra 2023 hashtag XMA18 a rhangi hi amukeriwa hi vitana spikara xa masipala Greater Tzaneen Sani Tiva kambe ke a nga famba ri yexe famba na business manager ya SABC Limpopo Meste Madikana MDK Majila Ay kusumukile ka hina n'wino ay kusumukile ka kasa n'wino alala Greater Tzaneen alala Greater Tzaneen alala mngana lonene alala mngana lonene alala riperile minjano mitakile
Halala nkoankoa halala. Halala nkoankoa halala. Halala XMA 18 halala. Riperile. Mipfukile. Mitakile. Aiti ya Miranda. Ni munghana lonene wa Miranda. Hi partnerile na munghana lonene anir. Matsundzuka ku ri ni last year a hi ri kokwala nir. Any contract na boya 3 years. Ni 2024 bavuya. Se hi tsakela leswaku mi tiphina anir. A hi li ku vona tinyimpi. Hi lava ntsena ku hi tsaka. Hi tsakela siku lera namuntlha. Laha vanhu va ka hina va ta kuma masagwati ya vona. Hi tsakela leswaku vayimbeleri lava nga ta va ta hi nyanyula laha. Va hi nyanyula va ntshunxekile. Leswaku hi ta tiphina. Hi amukani mpundzu aniri. A ku na laha amukaku sweswi. Hi amukani mpundzu. Se lexi hi nga yimela xona lexi mfumo. Festival ya n'wina. Ni ku nyikela ka masagwati eka vanhu lava nga ta va winile tinqambi leti ti nga wina. Aneri. We declare this event officially opened. Halala XMA 18 halala. ITPNeni, the awards are officially open. Let's have fun. Kukuyisela ntirho wa masagwati amahlweni. Miss 10 out of 10. Miss Kuli. Mativa na n'wina hinkwenu lawani mi ti 10 out of 10. Ku hundzisa xiphemu xo sungula xa masagwati ya XMA 18. Xiphemu lexiwani i xa vamantshwani, vanhu lava nga tirha hi ku tinyiketa na ku tikarhata, leswi nga endla ku ri vona va helela va fikelela ku va muyimela ku langwa wa best newcomer. Ku hindzisela xiyenge lexiwani ni kombela mi ni pfuna leswaku ni mi vitelela xitejini muhaxi eka Munghana Lonene FM wa Youth Kiona xikan'we rito ra Munghana Lonene FM. Muhaxi wa nongonoko Youth Kiona. Ni mi tisela xiyenge xa Best Xitsonga Newcomer Artist of the Year. Hi lava va yimela ku langwa. XMA 18. I mfumo wa hina. Xiyenge lexi xi tisiwa eka wena hi ku seketeriwa hi Limpopo Tourism Agency. Best Xitsonga Newcomer Artist. Paparulani. Vanhu va Mtakaro. Sticks. Ben 10 Wheezy. I don't wanna try no more. Madima. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. I mpfumo wa hina. XMA 18. Masagwati lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. #XMA 18. Mi lunghekile ku ta ku i mani muhluri wa Best Xitsonga Newcomer Artist of the Year eka lembe ra 2023 eka #XMA 18. Mi ready? I count them down.
Hashtag XMA18. impfumawulo wa hina Munghana Lonene FM. makombandlela Menikarela kusula mihloti emisaveni kutele tingozi na minkosi en'wanuna wo tlava mukosi menikarela kusula mihloti emisaveni kutele tingozi na minkosi en'wanuna wo tlava mukosi I don't wanna try no more I don't wanna cry no more I don't wanna cry no more xin'wana ni fanele mi xi tiva I ku xiyenge lexi xi seketeriwe hi Limpopo Travel Agency. Ben Wiz yena muhluri eka xiyenge xa Best Newcomer Artist of the Year. 10 years nkarhi hanya swin'we na n'wakhisani la nga kuma n'wana ntombi ngithana vito ra khensani kurise n'wana together have been there for my daughter and by responsible ni tswela brada stika ra nota tsundzuka first day ya xona loko ni xikhapa primary khensani n'wananga pasa mentakisa tuition matsalwa ndzuke ntiyisa graduate n'wananga nsako lowukulu ni ku tirhe ngopfu khalanga palo mthondolo fana uphata na xifongo xanga kasi don'wa no tiva mutswari wa ye wa xisata ni ku n'wana wa mina kasi ndombala baji ra loko mbuyangwani khensiwa ka malaji Hashtag XMA18. Impfumawulo wa hina. Munghana Lonene FM. Makombandlela. misava se hundzuke tiyelo mihloti ya n'wanuna se ya hela Bakutula, tula, tula. Ungarili ko yese watulela. Ari kwili loko nkongela swinene. Ari kwili loko nfumala kotela. Yeso vuya, vuya, vuya. Ikunkarele kusula mitoti. I don't wanna cry no more. I don't wanna cry no more. I don't wanna cry no more. Enwanuna usurile mihloti. Kowa bikona. Kowa bikona. Kesles lele ngwe mngal votela likensile. Ay belen mavoko ibuya kaya. Ekomo. Kukutisela xiyenge xa Best Gospel empfuxelelweni. Tembzana Reloaded na AGZ Tam. Nkowa riperile nkowa mi right ne ya khensa mfundisi rixile riperile nkowa loko ni ku rixina ndla hi vomala ta vona ku mi pfukini na se xiyenge lexi hi lavaka ku mi hundzisela xona nongonoko lowu ni wu haxaka hi sonto empfuxelelweni so hi yona mhaka hi va tisela Best Xitsonga empfuxelelweni gospel song. inkomu ni khensini swinene radio bay minkarhi yo tala ku na vanhu lava ti karhataka swinene va endla leswaku va na music kumbe vurinathina hi swona leswi namuntlha hi nga yimela ku tivisa swona namuntlha va yimela ku lan'wa eka xiyenge lexi hi lava va landzelaka XMA18. Impfumawulo wa hina Best Xitsonga Gospel Song empfuxelelweni. Lufuno Buddha featuring Lucky Mthuli Vutomi. The Grace Band Yeso Musayisi. Manana Twala utava na hina Yehova. utava na hina Go explore tintswalo. Pastor donation. Shila Yesu. Ganelele FM Xitsonga Music Awards impfumawulo wa hina Hashtag XMA18. Masagwadla ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Mfundisi swantswa ngwe mi pfula hi vona ku muwini wa hina u famba na yini u famba na mali yo ringana 20,000 trophy na yona yi kona mi la ku tiva muwina hi swona
ingeni byela mfundhisi va hi hundzisela muwini eka xiyenge lexiwani the grace Sure. Yeah. Go on. Kuchana! Hey! Hey! Rhandza ku teka nkarhi loku khensa hinkwavo lava nga kota ku va va hi vhotela eka xiyenge lexi. Hi ri Xikwembu a xi mi endla hi tintswalo. Ha khensa Yehovha wa matilo. Yeah! We Yehovha wa matilo. Ha ku khensa we baba. Ku yisa ntirho emahlweni. Xikwembu xa radio. The Queen Tonizer. Yes! Nkowankowa. Watsakile Nkowankowa. All right, Nkowankowa. Hashtag #18 Masagwadi number 2023. Yeah, my friend. Swiberiwa mavoko leswi. Loko ni vona ni mbale so hi ndlela leyi se hi la nghena ka xiyenge xin'wana xa ku dzunisa. Vafundhisi, vapfumeri, vakhongeri yima ni milenge hi ku xiyenge lexi best gospel praise hi lexi landzelaka. Kambe lava fanele ku va hindzama i mali u nga ri Dr. KS Maluleke, mfundhisi wo duma misava hinkwayo. A famba na mali ku nga ri Maningi wa Ntamu loko a yi faka ka reverse yi kala ya mahlweni. Koko riperile. Mi right la Nkowankowa. Hina i vahaxi va nongonoko sisimuka u vangama. Mina hi mina Maningi wa Ntamu ndi xikhokho xa Wailesa ni fambe ni ri wexe. Mi famba na Dr. KS Maluleke. Hosi yi ta swi vona. A tangi ku chumayeleni ka siku ra namuntlha. Hi la ta hundzisa xiyenge lexa best Xitsonga gospel praise and worship. Lava phikizanaka hi lava landzelaka. XMA 18. Imfumo wa hina. Best Xitsonga gospel song. Praise and worship. Colin Maluleke, Makomba Ndlela. Phumzile Sambo, Makungu ya wena. Themba Nyathi, Shilitekele Malembe. Pastor Frank Temo, Famba na Yesu. Go Explore, Tsekatseki. Ungana na FM Xitsonga Music Awards. Imfumo wa hina. XMA 18. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. All right, mi vona ka ku wina mani na? All right, mi vona ku i mani a nga wina eka xiyenge lexi xa best Xitsonga gospel praise and worship. Kutani muwini wa hina wa siku ra namuntlha a yingiseleni Themba Nyathi. U ta famba na 20,000 na trophy. XMA 18. Imfumo wa hina.
Shintekele malebe, hasinga olobi. Hey! Hasinga olobi mama, shintekele malebe, shintekele malebe. Kumala kaweni, sikumala tiro, sifama himovo mina. Hallelujah! Hallelujah! Ni rhandza ku lava ku khensa eka Munghana Lonene ku va yi nominatile valandzeleri va mina ku ri va ni vhotela. Ni khense support ya n'wina. Ni rhandza lava ku khensa ka producer ra mina Stanley Chilwana. Ni rhandza lava ku khensa ka team ya mina leyi a yi ni pfuna ku va ni campaign ku ri ni kota ku wina namuntlha. Brother Happy, Mama Veli, Mama Nyeleti, Bongani, Salvation, Rest. Thank you very much. Na hinkwenu na hinga kota ku ni support ku ni vota. Hasika olobi mama. Sinitekele malembe. Sinitekele malembe. Thank you. Hashtag XMA18. Kuyisa xiyenge lexi emahlweni. Wa swi tiva na wena ku loko no ze ni ku lava ku tlanga henhla ka marimba ni lava ku tlanga kona. Producer, sign free shimela tlhelo la. Va ku tisela ncino wuntshwa ntshwa wa 2020. Va ku tsungudza, tsungudza masa, va ku tsungudza, yo, tsungudza masa, va ku tsungudza, tsungudza masa, va ku tsungudza. Inga vona vavasati va khoma nhloko tsungudza, va ku tsungudza, yo, tsungudza, va ku tsungudza, tsungudza, va ku tsungudza, tsungudza, va ku tsungudza. Inga ku na swivonelo ku se munhu a karharheta kunene xibelani mi va ku tsungudza, tsungudza, tsungudza. Yamachinisa marimba manane, wakauteni vatsungudza. Yamachinisa marimba manane, vapulukani vatsungudza. Yamachinisa marimba manane, nakiyani vatsungudza. Yamachinisa marimba manane, valamulele vatsungudza. Yamachinisa marimba manane, vapalamurwa vatsungudza. Yamachinisa marimba manane, navasalani vatsungudza. Hey, producer, what are you in salad banana? Tsungudza, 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 yo, tsungudza, tsungudza, tsungudza. U tshama u yi kuma ngoma leyi tlangaka vanhu va kota ku cina. I twa munhu wa kona kwaramanyana va khoma nhloko ivi loko va ku yo hayi va ku tsungudza, tsungudza, yo, tsungudza, tsungudza, tsungudza. A wu karhati cini lowuni wa khoma nhloko kunene wa kwaramelanyana tsungudza. Hashtag XMA18. I mpfumawulo wa hina. Kuyisa xiyenge lexi emahlweni. Miss 10 out of 10. Miss Kuli. Hi le ku tiphineni mos. Hi lero ku fika nako ka nandziha hi mi byerile leswaku loko ku kumela ku tikuma mi khe mi bula na hina kwala na n'wina mi nga makaya n'wina mi nga kwala mi nga tirhisa hashtag XMA18 hi khe hi vona lava nga hi tweet eka nkarhi wa sweswi hi khe hi kha hi khensa nseketelo wa n'wina. Ku na Tholani Mthombeni a Simaluleke Hashem va swi bile hi ri vuyani kumbe hi vuyisile Themba Nyathi hi khensile swinene van'wana va vona vo Nhlamulo Seaman vo Humphrey Mathebula mativa swi vava ngopfu bootpat munhu a ku byela ku good night eve u hlangana na yena ka XMA18 and impela i ta ku byela kahle i ta ku byela kahle ku ani yi kona i good night ni ya ku wiseni akhe aku mina ni ya ku etleleni bootpat vahluri va ri yini inkomo Miss Kuli riperile nkonko wa mi right
a khensa swinene Ben 10 Wizzy best newcomer minjhani vakulukumba hi pfukile minjhani hi pfukile man mi titwa njhani mi nga xavi xexo vulavulani mi kota ku twala kahle mi titwa njhani awa hi titwa hi tsakile swinene hi tsakile a ku na feeling leyi hi nga hlamusela kahle ku tlula leyi hi twa hi tsakile swinene ni byeleni ku Ben 10 Wizzy i va mani Ben 10 Wizzy hi mina we mani mina Nsovo Sithole aha ni huma edan se lowun'wani mani lowun'wani i Paul Paul yeah i ncini xi nga endla ku mi yimbelela vuyimbeleri bya muxaka wolowo lexi nga endla ku yimbela evuyimbeleri byi yimbelaku i ku va hi navela tinqambi tin'wana ku motivate na ku hambana a hetiseli mi ri yini ka vaseketeri va n'wina va ye mahlweni hi seketela a khensa swinene sweswo mi yingiseriwa Munghana Lonene FM XMA 18 Ben 10 Wizzy best newcomer okay sweswi na ku amukela un'wana lava va xiyenge lexiya xa best Xitsonga gospel i praise and worship lavawani ne hi amukela Beleni Themba Nyathi Mavoko ya Vuthemba aye Buthet minjhani swa Buthet swi vava ngopfu ku munhu a tshama kha a wina lembe na lembe ku endleka yini i ku tikarhata mi ri yini ka vaseketeri va n'wina ni rhandza la ku khensa swinene ka vaseketeri va mina support leyi va nyikaka yona ya hlamarisa ni khensa ku va always loko ri na masagwati ni tsutsumela ka vona ni kombela ni khisa mahansi ku ri please I need your support ya na malava masagwati me lava rihi sweswi ma lava rihi sweswi okay kare hava a ma lavi no na ti lava masagwati Vuthemba mi khensisa swinene best Xitsonga gospel song praise and worship in case ni vona siku lerinene ni khensa swinene a khensa sweswo mi yingiseriwa Munghana Lonene FM #impfumawulo wa hina kombani vayingiseri Vuthemba mi nga swi famba va kombeni ku yi tsariwe njhani hi yona impela 20,000 rand Themba Nyathi Miskuli ku vuyisela xiyenge lexi emahlweni Xikwembu xa radio the queen tonizer ya loko vona ni beleti i mhaka ku hi le marhandwini ne #XMA18 mi yingiseri hi ya mahlweni lembe ra 2023 ngoma ta R&B but I will always love you but on bended knee oh madoda ka xiyenge lexi xa best R&B and Afropop loyi a nga ta hi tivisa xiyenge lexi ka masagwadi lembe ra 2023 #XMA18 i muphati mutsari mutlhokovetseri Nwajika the poet Xitsonga Afro and R&B song Brian Bomba Gatitimela Shamisi featuring Brian Bomba na Chava IK the vocalist featuring Tibani na Kuranza Mesh Sarila Shalala Bilwi Volcano Zikhensa Hosi Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards impumawulo wa hina #XMA18 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality hey ni khoma na hi ritukulu envelope leyi a yi le ku pfuleka swona va ka hino hey
Hey. Okay. Muwini eka best Afro pop. Ufamba na trophy. Na 20,000. And our winner is. I wanna be the first Tonga man to charm a lady. Ladies and gentlemen, Mr. Brackover. The angelic voice, the golden voice. Sino sale mapapin mo naman, sino siya masyamo. To'y pala ka mga twisisi. Nitek. I met this person while next door. Bomba mkaza bomba. Chicha mkaza. Sipakolomba masmona. Just wanna Katitimela. Katitimela. I wanna know. Yeah, blood bomba. Yeah. I wanna know where you come from. Mataku bomba. I wanna know your name. Chicha. I wanna know where you come from. Ngofu man. Namranza swinene. Nimranza ngofu. Kato titimela. Thank you. Bomba mgaza. Kukutisela xiyenge xa best Xitsonga hip hop song. Hip Ramalangabi. Given Mabunda. Kongo minjani. Misha mi grand. Nikoma mwela nyana mi grand. Tanko, mina la nende ka xiyenge xa best Xitsonga hip hop song. Vemela kulangwa hilaw. XMA 18. Imfumo wa hina. Best Xitsonga hip hop song. Sign free featuring Lolinette Nkari. Can I say Chibulabulwa? D. Michael Makelwani. Paula Daya. Such a B featuring Prefix and Karani. Ungana na FM Xitsonga Music Awards. Imfumo wa hina. XMA 18. Masagwadla ya rureliwa hi Greater Zanu Municipality. XMA 18. Mfumo wa hina. Honi pfula xiphephani lexi ni vona. Hambi ku hina mani ke. Ku hina mani? Hello Imwina. Can I see? XMA 18. Imfumo wa hina. Munghana Lonene FM. Makomba ndlela. Vanhu va misava swi vulavula va tshama va hleva va vulavula ikhoma swa kahle va nghena la va lava ku tiva ku hilinda a ximovha ni nyana va nghena la wa nyuhela nyana va nghena la wa wondza nyana va nghena la va khoma timhaka le phelanda vanhu va misava swi vulavula va tshama va hleva va vulavula khoma swa kahle va nghena la va lava ku tiva ku hilinda a golonyi nyana va nghena la wa nyuhela nyana va nghena la wa wondza nyana va nghena la va khoma timhaka le phelanda mi n'wini wa timhaka na mani nga ti tivi lo pfuka ni tikuma ka phephandaba xava va matiko timhaka ta fambi nga pfuka i tikuma i ri vo London kasi driver ka njhani a ri malambani kasi swenka ka njhani a ri malambani kasi phuza ka phephandaba damage. I've been sending them shots like a plumman. Van kwatis and tatting and tapame. Vati enda shinsu tenza kame. Oh money kame. Ashikwembu she take it a full of mashwin kavala lava mina no pame. You goni umen. Say my BP and Billy makame. Makilwa nanga teli makame. Bella mina naitiva makame. Unwatsika wa volavo. Vanu vamsava shivulavo.
angakona khenese hi ta n'wi vekela yona ku yisa xiphemu lexi amahlweni Miss Kuli hashtag impfumulo wa hina komba ndlela Mpela isukile yakagaza man. He? Yakagaza isukile mpela. Ani loko hi ta ka Xitsonga Music Award. Xilo xin'we lexi a hi tela xona la. I ku cina hi swona. Na ku bomba hi swona. Se mi nga rivali ku tirhisa hashtag liya hashtag XMA18 hashtag impfumolo wa hina. Sweswi ni mi tisela nqambi leyi Hashem. Hi swa vunanga. Shadlaya xisibito fana na vo MT Lolly Native na van'wani vo tala va ka hina ni pfuneni leswaku ni tivisa so I'm free. hashtag XMA18 impfumulo wa hina Munghana Lonene FM makomba ndlela. Life has never been easy. It's never been easy. Utomi is gangana said. Life has never been easy. Utomi is jitale makhwet from life has never been easy. Utomi is gangana said. Why come tsakang so? Logo niku sign free when I equal dope. Sign free. Sign free. Logo niku sign free when I equal dope. Sign free. Sign free. Sure. 1, 2, 3, 4, 5. Sure. Alina disola katanga. Sure. Alina disola katanga. Sure. Alina disola katanga. Aun kuleni katamina. Siwa shomeni tisiwe bangana bambi. Aun kuleni katamina. Siwa shomeni tisiwe bangana bambi. Sure. Aun kuleni katamina. Shebekile. Ahimitwi. Mania halakile. 1, 2, 3, 4. Kongile katanga. Aun kuleni katamina. Kongile katanga. Aun kuleni
Afike Matumi, aniramba Pitori, ainga yeri kutama aweti chekela kosi. Ijika chikile ifika ingena kumwana ikumet kariti uya kukago peso makosi. Iende shi osho ngata. Nimoshe muono ngata. Ungatama liloko ni trenda mdugu. Nitake shikipa nenda tila. Let's go! Logo nugu sign free when I equal dope. Sign free. Sign free. Mfumo hulo wa hina. Logo nugu sign free when I equal dope. Sign free. Sign free. Mitsakile. Mikona go! Nikumewa satile kashika zamande. Uri umahala kakijamande. Ibini mutegani yangu komba mane. Nikumani loyi wani chama mane. Nirisesi loyi wani chama mane. She treat me right, that's why she chama mane. Tana baby, tana la. Hashtag XMA18 imfuma hulo wa hina ku kutisela xiyenge xa Best Xitsonga House Song DJ Matt Komandlela. Aye. I say, can you feel it? Lani hite eka Best Xitsonga House. Ileko va kombeni vanhu ku ririmi ra Xitsonga ra swi kota ku humesa ti-hit ta yini ta house hi ririmi ra Xitsonga. Vavasana va ntombi na majaha a hi toneni va yimela ku langu. Best Xitsonga House Song. The Rocker featuring Color LED na Timoto Shilenguweni. Makadzi featuring Penny Penny Nilandu Bear. When Natango featuring Spikos Aitibaneni. Peter Teenage Boys Kabalungu Amapiano Remix. Shoma Josie Chale. Ungana na FM Xitsonga Music Awards. Impumulo wa hina. XMA18 Masagwadla ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Katika ku wina mani kwala ima hisusa once tafana Luanga ta wina ne yimunika 20,000 rand na trophy babasati babanuna tintombi na majaha Luanga wina imani wina ntengo
Wololo. Kitaba khomela rona sagwadi ra vona wena ntsengo a hi tivoneni u bore kanjhani metani nkowankowa tange baba #XMA18 i mpfumawulo wa hina ku yisa xiyenge lexi emahlweni xikwembu xa radio the queen tonizer Nkowankowa simkhoma njani Nkowankowa #XMA18 lembe ra kona i 2023 Stiti Munghana Lonene FM Stadium hi le Nkowankowa masipala va Greater Sanini mingiseri va winile kusuka ka best newcomer hi xanxameta hi ta fika laha hi nga kona sweswi ka masagwadi lembe ra 2023 kambe sweswi Nkowankowa ni kombela mi ku #XMA18 khalanga Pet Mathebula Yebo, yes. In khomele yini kwalano I khome va wini hi twa ku no kahle kahle va tsaka ku fika ku ka siku ra namuntlha lava nga wina masagwadi yo hambanahambana I khome va mani kwalano khalanga No, inkomo the Queen Tonizer mingisero wa Munghana Lonene FM ha famba swin'we the Grace Band hi lava mi nga va nga kuma xiyenge lexiya xa best Xitsonga gospel empfuxelelweni minjhani vakulukumba pfukile hi n'wina muhaxi ya khensa swinene man the Grace Band yi humelerile mi titwa njhani hi tale ku nyanyuka lokukulu swinene hi loko mi ku mo halaka hikokwalaho ka yini mi halaka a mi nga swi langutelangi a mi swi languterile kahle lembe leri muhaxi ku vulavula ntiyiso ko va lembe leri xikwembu xi nga hi khomisa hi mavoko I sagwadi ra vumbirhi lembe leri hi risimu leri hi nga wina hi rona leswi hi kombaka kahle ku ri I nguva ya tintswalo tanihi na hina ku hi vitiwaka leswaku hi the Grace Band se mi hetsela mi ku yini ka vaseketeri van'we hi nga vula leswaku vaseketeri va the Grace Band band ya kwala kaya hi khensa swinene ku va mi hi tshemba mi hi seketela mi hi votela na nkarhi wa n'wina xikomba xi mi katekise swinene ha mi rhandza tanihi the Grace Band hi ta mahlweni mi nyika music lowu nga ta horisa no tshusisa mimoya ya n'wina a khensa swinene la kaya mi vula a khujwana hi vula a khujwana hi ku angarhela ka Greater Tzaneen a khensa swinene khenseli vakulukumba the Grace Band va beleni mavoko all right kusuka a khujwana hi vo valava titimela ni kombela mi yimbelela a ni mi twi ka titimela famba na vona hi twa Brian Bomba khensa swinene loko mi fambela titimela yes a ni nge lungi ni ri one hin'we mi nyika ndhaku ku va ka ha ri na xirhami na nkarhi walomuwani wa November hi risimu leri ka titimela malume mi titwa njhani tsake ngopfu swinene ni ba mandla ni vuyelela swa ni tsakisa leswi ni humbled swinene a ni tivi na ku ni ta ku yini swa motivate khensa na munghana lowu ni endlaka swona ala swinene komaneni bomba mgaza mi hetsela mi ku yini ka vaseketeri hi voho ka vula va nga mi fikisa laha a ni ba mandla ni vuyelela loko a ku nga ri vona kusukela kwale ndzhaku ka vayeluboni va malume va ri na mina hi karhi hi swa ku hlamarisa hi endla Mike lowu a wu ni tsakisi kambe a khensa swinene Brian Bomba mi khensisa swinene mi hetsela mi ku yini ka vaseketeri a hi voneni ku ku tisela xiyenge xa best Xitsonga disco kumbe dance muhaxi wa nongonoko wa Pyupya Temba Tectonics na Miss Hillary yebo Nkonko minjani Nkonko mi ready ku cina so kuna byin'wana vunanga ne lebyi munhu a swi kotaka ku cina byona hambi byi nga fani na lebyiya bya gugume na wehe nga tolovela swona mara mina hi mhaka nongonoko luwa ni wu haxaku hi sonta a swi dumangi ku na swi kota ku cina kumbe ni cina DJ yebo so ntele xo olova ne ku tivisa va yimela ku langwa lava nga kona aka best disco dance
aka Xitsonga Music Awards. Lava balandelaka. SMA 18. Imfumo wa hina. Best Xitsonga Disco. Dance Song. King Tsonga. Bafana Trouble. Mr. Chongo. Featuring Vuyelwa. Wife Material. Cool B. Why Mingabulangi? Daniel Brothers. Mwapikina Fosholo. Ungana na FM Xitsonga Music Awards. Imfumo wa hina. XMA 18. Masagwadla. Yarureliwa Greater Zani Municipality. Say ibe banika 20,000 rand. Until kungaba kuwina mani. Ukuya ngwina mani. Muwini wa best disco dance aka Xitsonga Music Awards 18 Daniel Brothers. Hashtag XMA 18. Kumbe ni vakhomela. DJ. Ay man, goa. Ay man, ay we. Ay man. Mani ngoveni loka famba na zona. Ay wena. Jesus. Ay man. Fambelani ekule, niyesikotisa utomi zamino. Bayelani eku. DJ. DJ. Mi right. Xo sungula hi khensa Xikwembu. Xa mbirhi hi khensa tifensi ta hina hi khensa n'wehe mi nga hi votela. A swi nga bohi ku mi hi votela mara mi swi kotile. Hi khensa vavasati lava hina vambirhi lava. Va sasekile va beleni. Thank you Munghana Lonene FM. Thank you. Ahiseheta. Kuisa xiyenge lexi amahlweni. Miss 10 out of 10. Miss Kuli. Futhi namuntlha hi ti 10 out of 10 hi risiwe hi phela mi ti 10 out of 10 mi helerile. Okay, ku hoyo ka hinkwavo lava nga bukutela masagwadi eka madambi ya namuntlha. Hi vula nakambe leswaku bulani na hina ka #XMA18 #mfumalo wa hina. Loko ku wena la u tweetile na wena ni ta hlaya marungula ya wena sweswiwani. Langisa #lewani ka X yi kona TikTok, va kona ka Facebook. Ku na Dennis Hlungwane la u ri Hashem futhi hi le ku tiphineni ka xondzo xa 103.2 hi ri Soweto. Ku va na yena Mr. DW Maphosa a ku well organized live event ha khensa hi Soweto. Sweswi ku yingisela xiyenge xa vanhu lava nga khomisana ku tirha swin'we eka best collaboration kusuka eka Munghana Lonene FM akomba ndlela Imaniki wa Ntamu a fambisana na V Kings. Go on, are you ready? Mikona, Mikona. I am right. All right, mina maningi hosi. Ayos. Swa tsakisa ku va yime swin'we lava. Ne, na mina na tsaka ku yima na n'wina. Tada. Yima hi nga va lehiseli. Hi ku mina wena loko sungula ku vulavula hi nga vulavula timhaka ta ku tala, ti tele timhaka ta wena. Himpela. Best Xitsonga collaboration duo. Lava phikizanaka hi lava landzelaka. Imfumo wa hina. Best Xitsonga duo or group. Oscar Makamu na Majuvani Sisters. Peter Teenage Boys. Chakas Maruleke na Makhanani Sisters. Van Baktakaro. Daniel Brothers.
Awards i mpfumawulo wa hina. XMA 18 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Mi vona nga ku wine mani na? Okay. Ima hi nga zihirasa. Me ready. All right. Mo yi pfula envelope. Hi pfuli. Unga jahi. Ai khongelele. Ya hi khongelelile le. All right. 5, 4, 3, 2. Muwini wa hina u famba na 20,000 na trophy. Sami featuring Brian Bomber. Sami featuring Brian Bomber. Sami featuring Brian Bomber. Bawini, Sami na Brian Bomber. Uswitivi ku swilo swa van'wana swi tsakisa ku tlula swa wena. A wu swi tivi, a wu swi tivi. U tsakisa ku tlula wa wena. Tshindela khatanga u nga chavi leswi swa vutoya lebyo ta. Ay amkeleni bawini ba hina. Ayo. Ay mabeleni maboko. Menchava kutlawa, menchava sulavulwa, menchava timakata vandu yo. Minjane, nkowa minjane. Kuba ndikumani mela namuntlha hikwalaho ka loko ku va mi ni vhoteli ni ri na cancer swinene ka va ka Munghana Lowunene. Nkhensa nseketelo wa team ya mina Something Music, family ya mina na n'wina mi nga yima kwale na lava langisaka va tshame emakaya. Ni ri chava ni vavanuna va vanhu va ta mi hlayisa. XMA 18 i mpfumawulo wa hina.
Hashtag XMA18 impfumawulo wa hina ku yisa xiyenge lexi amahlweni Miss Kuli. Aha, hi lero mi sasekile kambe ni byerini ku mi sasekile hi swona. Ha, hi lero mi sasekile tibeleni mavoko. Se mi tisela xiyenge xa nkoka swinene. Xiyenge lexiwani xi komba matimba yo tirhisana. Loko vanhu va fika va hlangana va tirha swin'we va kota ku fikela leswinene leswikulukumba ku tlula loko munhu a kha a tirha a ri yexe. Ku yingisela xiphemu lexiwani i munhu loyi a tisaka ntirhisano eka nongonoko wa Phaphama 6 to 9. Ni pfuneni leswaku ni amukela kusuka ka Munghana Lowunene FM makomba ndlela DJ Soul Crusher. Halala nkongo wa halala. Halala nkongo wa halala. Halala Munghana Lowunene FM makomba ndlela halala. Halala vayingiseri halala. Halala vayimela ku langwa halala. Wirala. Se nkarhi wa ku hitwa ku ri eka lava va kota ku va va tirha swin'we Xitsonga xi ri ritiho rin'we a ri ni swihove naswona nyandza ya tihunyi a yi tshoveki hi ku olova. Mina ni ri DJ Soul Crusher muhumelerisi wa nongonoko wa Phaphama tlhelo muhlayi wa temagondzweni awara ndzi fika awara nkaye ni mi tisela xiyenge xa Best Xitsonga Collaboration. Kasi xiyenge lexiwani xi seketeriwa hi CTM. A hi voneni lava phikizanaka eka xiyenge lexi. Xiyenge lexi xi tisiwa eka wena hi ku seketeriwa hi CTM. Best Xitsonga Collaboration Song Hlamisi featuring Brian Bomba na Chava. Makadzi featuring Penny Milandu Best. Shamakombo featuring Salani and Heartbeat Switori swa Magayisa. Mr. Post featuring Nomonde Rojam vusiwana bya vatswari. Munghana Lowunene FM Xitsonga Music Awards i mpfumawulo wa hina. XMA18 Masagwadla ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Halala hashtag mpfumawulo wa hina hashtag XMA18. La ni nga kona ni khomi cheke leyi kombetaka leswaku muwini u ta famba na 20,000 rand kusuka eka Munghana Lowunene FM makomba ndlela. Ni vulini ku xiyenge lexi xi seketeliwa hi CTM. Mi ready ku twa ku ri i mani loyi a nga wina ke? A ni mi twi mi ready ku twa ke? Mani vona musiku na fulani? Swi titsifariwini. Yebo. Muwini wa Best Xitsonga Collaboration of the year 2023 i Daniel Brothers. Daniel Brothers. It is as usual, social shuttle. Yiloko la ile makumu ye boti unge swi kotisa mi ava bohe na mafunzi yo tala n'wana bava va kumenta fisa sweswi ni rindza va ba mukapa vati va kumenta koka vutomi bya mina byi va tsakisi van'wanyani hi mi rhandza swinene hi khensa na vatswari va hina Buden, we love you.
vakamhlongo vakangoveni vanhu vakan'wamitwa vanhu vakamsiphani nkowa dzanini hi khensa kulbi ku va a collaborate na hina hi khensa Brian Bomba Steve Kuna khulumbi it is as usual sweswiya swa tolo Isweso mingisero wa Mgana London FM aya mahlweni na Xitsonga Music Awards xa vu-10 ma va vona vele ku wineni ntshemba matiphina hi swona kwala mi nga kona sweswi ni khomela a mi layithile leswaku na mina se ni tikomba ngopfu ku Mi khome mani ka Bootpet? ni khome Hlamisi. Mi khome Hlamisi. Bootpet va ta va khe va hetisela mburisano na vahluri hinkwavo va XMA 18 musi hanandheriwa musi hey mativa swi vava ngopfu Bootpet munhu a lava ku xava thikithi a kha fika nga tiphini a hi tiphineni man Bootpet ka n'wina Khensile Hlamisi mi humelele ka category yi kumbe ka xiyenge xi I xiyenge xa best collaboration. mi titwa njhani Yo, ndzi titwa ndzi xiximiwe ngopfu hi va ka Munghana Lonene ku va va ndzi hlamurile and I'm so blessed. Ni rhandza ku khensa Xikwembu ku va xi nyike nyiko leyi ni nga na yona. Ni khensa na mina hi ku ni tirha hi matimba ni ta ni nga fikangi laha ni nga kona namuntlha. Hlamisi yi huma kwihi Hlamisi i combination ya mavito ma mina mambirhi ku nga hlamarisa lerin'wanyani i mercy. So that's C and Hlami ya half ya hlamarisa then loko swi hlangana ni nga vaseketeri van'we anta ku munhu va yimbelanyana switsongo timhaka ta mina na wena i ta hina hi ri vambirhi na chava nga chavi Khensile sesi wa mina ne kense mina inkomo hi sweswo mingisero wa Mgana London FM i Hlamisi ngubeleni mavoko hi vona sweswi ni amukela lavawani mi khome mambirhi maphepha va tivitana the Daniel Brothers tekani lexo vulavulela hi twa ku mi titwa njhani tanihi Daniel Brothers loko swi te tani siku rin'wana ni tshame ko tani mi kha ni vulavula na n'wina ni pfanga na ku hey loyiwani Mike a nga vulavuli wu twala swi vula ku endleka yini a hi sunguleni na masagwadi lama nga humelela ka wona i ma swiyenge swihi sagwadi ro sungula leri nga humelela ka rona i disco i disco na ku khensa eka vaseketeri va hina lava nga hi vhotela khensile swinene lexi xiyenge xa vumbirhi lexi mi nga humelela ka xona lexi xa vumbirhi i Sejuo group na ku vhotele hi voho vaseketeri va hina ha khensa swinene se loko va mi voterile matetani mi kha mi va khensa mi ri yini ka vona okay eka vaseketeri va hina khensa swinene ku va mi ti tekele nkarhi mi hi vhotela ku sukerisa laha hina hi sukaka koho vhela va tshama va hi disappointa ha khensa swinene a va yi mahlweni va hi seketela va tshemisa swa ku tala futhi kwala kusuhana va tshemisa swa ku tala se a va tshameli imani hi ta twanyana na nkulukumba loyi hi twa ku i vulavula a ku yini hi ku xivutiso lexi ni lavaka ku xi vutisa i ku mi humelerile ku fika sweswi mi kume masagwadi yambirhi mi titwa njhani hina hi titwa kahle swinene hi tsake swinene na ku khensa ku ri vaseketeri kumbe tisupporters ta hina a ti hi disappoint loko hi kombela ku va hi vhotela va hi vhotela kahle ku yimbelela n'wina kumbe xinchinani hi hina yimbelelani nitwa a va bohe na mafundzi yo tala n'wana bava va kumenta fisa sweswi ni rindzwa va ba mukapa va ti nantswa Daniel Brothers khensile swinene thank you a khensa hi sweswo mingisero Mgana London FM leswi hi tiphinisaka swona kusuka haleni a Nkowankowa Stadium eka ku XMA 18 Miss Schoolie the Quintanizer mi ri yin'we Hashtag XMA 18 Nkowankowa mari right Hashtag XMA 18 lembe i 2023 ka Mgana London FM hi le moyeni Khensile Pet Kalanga kambe ke vayingiseri ka xiyenge lexi landzelaka best male laha ku phikizana tinhenha madoda tinkuzi leti nga tshangeni rin'we vayingiseri
ku ta hindzisa xiyenge lexi a hi vitane n'winyi wa tirito Xihontlovila rito ra xitichi xa Munghana Lonene FM. Ni kombela mi ya byela jaha leri ya va nge i like stylist le ka Xigaza Monday ku ni ri a tlheleli xopeni a nge ninginisi ku mbala ku hindzisa xiyenge lexi. Vavanuna vavasati nkowankowa a amukeleni rito ra xitichi i mani loyi nga ri Themba Sono na Liquor Stylist. Go on. Are you there? Vanibona ku bomba mina. Loko u nga ri tika Munghana Lonene FM, tiva leswaku aribi. Na loko u nga ri tika Xigaza Monday, tiva leswaku i mbodza. Mr. Kile. Hi lava va yimela ku langwa. Impumulo wa hina. Best Xitsonga male artist. Psychology. Shamakombo. West Mkimeti. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Impumulo wa hina. #XMA18 Masagwadla ya rhurheriwa hi Great ku bohanili. Kuwina mani i ri yini mhaka riboti Kuna mani la u hlangane tinkozi laniwa mara mani ta yi wina lono ntlambi leyi swi ta teka malembe ku hola mbili Mikona Luanga imala I producer Mr. Post DJ Gift ne Tsake ngopfu namuntlha ana marito mo tala yeka ngove hosi ngove inkomu daba Munghana Lonene FM ba komba ndlela ile ku vuye Summer 18 Kutivisa xiyenge lexi landzelaka Miss Kuli Mativa rhoko leyi a ni si cinca hi mhaka onge yi mi khoma kahle a ni si hluvula hi xona xivangelo xexo xin'wana lexi nga ta mi khoma kahle ne I munhu a nga ta va kha mi tivisa sagwadi leri landzelaka sagwadi leri landzelaka I ra vaxisati lava nga tlanga xiphemu ka swa vunanga lero va za va fikelela eka nxaxamelo wa XMA18 ku tivisa xiyenge lexiwani Hashem yena u ni vitana 10 out of 10 mina ni n'wi vitana Sponono muhaxi wa swa risima Kenzania Ndzi vone vuhle ka ndzi ku xaka ra yenu
yeka si unzi bya swirenze ndzi vone kuhle ka ndzi kuxaka re vhivhe swi twala ku ku na bantsongo wa mele riperile nkonkowa mi pfuka kahle mi tsakile mi tsake hinkwako na me ni tsake hinkwako i na n'wina mente ku tiviseni timbokota ta hina mi tsundzuka n'wina vayingiseri na laha mi nga le kaya leswaku un'wana na un'wana loyi a nga mu yimelaka langa u va a hlurile hikuva a hlawuriwe ka lavo tala va yimbelelaka ku fana na yena va yimelaka langa eka xiyenge best female artist of the year hi lava XMA 18 i mpfumawulo wa hina Best Xitsonga Female Artist nomonde roja Shamisi Modima Shama Jodi Ungana na FM Xitsonga Music Awards i mpfumawulo wa hina XMA 18 Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. mati va tsanini mi sasekile muwini u famba na trophy na 20,000 rands muwini eka xiyenge best female artist of the year eka XMA 18 i Hlamisi Ngopheleni mavoko Chava wansati wa munhu itani dlayiso Niku mena chava wansati wa munhu itani dlayiso Kasi uchava ini Haima Ibutoyeza chaneti Menchava kutawa Bachavi Menchava Bachavi Menchava temangatava Yo Menchava kutlawa Menchava smulwa Menchava temakatavanu XMA 18 i mpfumawulo wa hina. Xiyenge lexi xa pfala ku nga ri khale. Votela nqambi leyi u rhandzaka yona ku nga se ba awara ya nhungu. Vota sweswi. XMA 18 i mpfumawulo wa hina xiyenge lexi ta eka wena hi ku seketeriwa hi Standard Bank. Best Xitsonga Most Popular Song of the Year. vanhu va mhlakaro ka gaza Xa makhombo switori swa magayisa. Brian Bomba ka titimela Wayne and Tango featuring Spikos. Ai tivaneni. Modima Slay Queen ungana na le FM Xitsonga Music Awards i mpfumawulo wa hina XMA 18 I mpfumawulo wa hina. rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Nkova minga hashtag XMA 18. All right, minga rivali ku loko hi ku gima masagwadi lama lembe ra 2023 ya Nkonkowa Stadium hi community festival leti kulukumba. Wow. Campus first, best female, best male. Anda ka sweswo a hi toko. Va titwa njhani vanhu lava? Khalanga Pet Mathebula. Very yini ba wina? Yebo, yes, the Quintanizer Cancer Snene. Yima nga etinkari mingisero wa mina eko festival ya matimba. For Dogodela Thomas Chauka asona. Me ready for Makadzi asona.
Me ready for King Munada Sona. Me ready for Mina Sona. All right. I any best male. Kulukumbalu. I am Mr. Post Musme. Yeah, I Mr. Post, the producer, Mr. Post. A producer, man. A DJ Gift. DJ Gift me tetwanjani loko mi kume sagwadi ka xihengelex. Ni titwa ntsake ngopfu ku va hi kume award leyi ene nga ku rambirhi lembe leri hi kuma best male, so ni twa ni ba mandla ni vuyelela swi ni nyika ntlhontlho ku loko ni tlhelela studio ni ya tirha ku hi ndlela ya ni tshama ni khensa na vanhu lava ni tirhaka na vona, vanhu vo fana na vo Mpanyasi, Nomonde Roger, Psychology. Ni tshama ni khensa na artist ya mina Mr. Post ku va phusha ku fika laha hi nga fika kona. Va kwihi vona namuntlha? Ve le ku tirhi ma swi tiva va na performance kwala. Ene n'waxema hi bulangi na vona hi bule na n'wina ni ta mi boha ni khensile swinene a mi khensisa swinene mi hetisela mi ku yini ka vaseketeri va n'wina hinkwavo. A ni ta ka vaseketeri hinkwavo a va languti ti 2 ta December ha nozola. Mandla njhani manozola? Hi ti 2 ta December ha nozola ya huma album ya Osoko. Belani Mr. Post mavoko. All right, ni nga se tlhelela ka the Quintanizer ni commentombi yo xongala vulavula ni sesi byelani lava mi vonaka a mi ri xitejini kambe lava nga mi yingisela va byeleni ni khome mani Nzamilo Sama Africa. Va khome n'wajika the poet Ptemza ra Africa. Hlayisani Antoinette Shivuru kusuka le tikweni ra ka Madobi. hayi ka Madobi ku dumini hi nga yi ka leswi ku nga duma hi swona mi mbale ku saseka ngopfu mani i ncini xi endlaka ku nkarhi na masiku mi tshama mi kha mi mbarisa leswi I ku kombisa ku ndza nyungudza hi ndhavuko wa hina Vatsonga. khenseli sesi wa mina ni ri Inkomo bo. the poet na mina ni ta lava xiphato hi mina. Hlamisi i vuye nakambe best female Nthemba a wu tsakangi na munhu laha hi nga kona. Tsake tlula hey. Tsake tlula na mpimo. I tsake ku tlula na mpimo kumbe tsake Tsake hinkwako. Hinkwako. Swi vula yini leswiwani ka wena tanihi nqambi na vaseketeri va wena u ri yini ka vona? Ni khensa swinene eka vaseketeri va mina va ni komba leswaku va ni tshemba hi ntoto lowu ni nga na wona a hi switsongo leswi i ntoto wukulu ende na ha to yisa emahlweni ni khomisa sweswi ni nga khomisa swona ka ha to ta swa kahle swinene swi nga ta endla ku ni tlhela ni tleketlela masagwadi hinkwawo lama landzelaka. A khensa swinene a ni ri Khensa mina. tsundzuka miyingiseri leswiya swo vhota ka top 5 swi pfarile awara ya nhungu se hi la ku tatwa ku risimu leri hi nga ringeta ku hi roho risimu ra ndhuma lembe leri hi ri naswona kayeli xiyenge lexiya xa dokodela Thomas Chauke artist of the year XMA 18 Miss Coley na the Quintanizer. Ku ku tisela xiyenge xa best Xitsonga traditional album risima tinkwinika a nga fambi a ri yexe museketeri wa nongonoko lowani Professor Mbai mani wa mana Nula sati wa mino Unga kofi I khensa swinene riperile eka mixeri wa Munghana Lonene FM hakunene hi tila leyi ta presenta xiyenge best Xitsonga traditional song of the year eka XMA 18 ndawu prof ndawu kwini ka xikan'we na hinkwenu va nkonkowa mi kona kwala nkonkowa ndawu kambe loko mi lava prof hi mi kuma kwihi mi tirhela kwihi hi masiku hi ku hambanahambana ka wona ya vhiki olova swinene ku kuma chief profetoria Malamulele Nelspruit kahlekahle hinkwako lexi mi xi endlaku mo fonela toll free number ya chief professor Hlati ku nga 0800 014 531
0800 014 531. 531. Okay. Ekubona vayimela kulangwa eka xiyenge xa best eka XMA 18 hi lava landzelaka. XMA 18. Impfuno wa hina. Xiyenge lexi xi tisiwa eka wena hi ku seketeriwa hi song. Checkers Maluleke na Makhanani Sisters. Fanga Chela Fole. Deliver Makubele featuring Pesi Mfana. Fole. Oscar Makamu na Majuvani Sisters. Kuhanyelwa ibukosi. Pesi Mfana. Mathengwe. Tammy Boy. Jibunguriwile. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Impfuno wa hina. XMA 18. Masagwadlaw ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Alright, muwini eka xiyenge xa best traditional song of the year eka XMA 18 eka lembe ra 2023 u ta famba na trophy na mali ya ku ringana 20,000 rand leyi yona nga seketeriwa hi Professor Hlati. Muwini i Ndawu. A swi lava hlolo leswiwani. It's Tammy Boy. Ndawu. Tammy Boy. Mo taleni ka kokwana. Misava leyi ya tika ni ya tshama kwini manane mipfukile nkokowa ni khasi swinene n'wina kwenu vaseketeri va mi nga ni vhotela ni khensa hinkwenu valandzeri va mina ni ri this award I dedicate this award to my late father General M.D. Shirinda. Long live the spirit of General M.D. Shirinda. Long live the spirit of General M.D. Shirinda. Long live. I thank you. Ahiseheta. Kuyisa xiyenge lexi amahlweni. Miss 10 out of 10. Miss Kuli. Ani very Oscars yi fane va yi ri na crown ya yona sen fike na crown ya mina. Ku ndisa xiyenge lexi taka I xiyenge xa nkoka swinene swi wela ka swiyenge leswi nga na nkoka swinene. A ni ri leswin'wana swi nga na nkoka a swi na nkoka kambe lexi xiyenge I xa lava va nga tirha hi ku tinyiketela ku hi kandziyisela album leyi nga ba swinene hi lero yi hi bela yi za yi fika eka Xitsonga Music Awards hi mpfumawulo wa hina kusuka ka Munghana Lonene FM the Golden Voice Mabosha Sydney Bloyi ebe kusuka ka Impra CEO Tatana Doda Munamodi. Me over and I guess she thought I was all right. Go on, mari kahle musine. Iko na Grootman Sydney Baloyi kambe hi maka nkarhi ni vuyile mina DJ Matt. Hi lava ku fambisa xiyenge xa album of the year. I xiyenge xikulukumba lexiwani. And nation famba na Mr. Dodo Munamuri CEO ya Impra. Go on, hello. Bayimela kulangwa. He love. XMA 18.
mfumo wa hina. Best Xitsonga album. Oscar Makamu na Majuvani Sisters. Tiko Ashetley. Psychology. Msila wa Ingwe. Mr. Post. Wathwa Mkhaba. Nomonde Roger. Shimusana. Tammy Boy. Shidumbu Shabulavula. Kungana Lone FM Xitsonga Music Awards. Impumawulo wa hina. XMA 18. Masagwadlaw ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Niteka n'wina isagwadi rikulukumba leriwani vulavula hi album of the year. Mani album of the year kwala mani say, and the winner is Tammy Boy. 20,000 rand na trophy, Tammy Boy. Aye koko aye koko aye na khesa na kambe ni bamandla ni vuyelela. Shout out to my team, my recording company Dumeta Music. Ni khesa ikwana producer ta mina na khesa mabeba ntongo xina Deshalim. I thank you guys. A hi se cinca vafambisi va ntirho. Miss 10 out of 10. Miss Skuli, Xikwembu xa Radio, the Queen Tonizer. Hashtag XMA18. Impfumawulo wa hina. Wow! Wow! Gee, wow! Wow! Mane. Saseke ngome Skuli. Wena usithamele. Isasekile. Okay, ke na cancel. Na n'wina msasekile. Mingarivali ku tirhisa hashtag XMA18 hashtag mfumo wa hina ha trenda la hi lero ku tele mbilu ya mina yi tsakile. Yi tsaka swinene. Mbilu ya mina yi tsakile swinene. Xin'wana hi nga xitala namuntlha. Xin'wana lexi hi nga xitala namuntlha ne? Yeah. I ku cina. Hi tele ku cina lomu ka valungu lomu. Serious? Wata wa vulavula lomu ka valungu ne? A ni ri a tindhawini tin'wana la Polokwane. Se ni hlangana na valungu van'wana kha yimbelela risimu lero lomu ka valungu hayi lomu ka valungu hayi lomu ka valungu. Se mulungu un'wana ni vutisa ku Mr. Quinton hi hlamuseli kahle la ya kun'wana mirhi yini wa ta hi ku ni Miss Skoli hi la ka ku dlani ximanga xa ku dya xitimeleni hi ku huka hi kona ya ku dya xitimeleni hayi lomu ka valungu hayi dlani ximanga. Sweswiya ebe Tani ku no hi nge byeli mulungu ku dlani ximanga xa ku dya xitimeleni swi vula yini hi mhaka ku loko valungu va hanya na swimanga se loko no n'wi byela ku no la hi la ku dlaya ximanga hi ya xava hi xoho xitimeleni va ta hi khomisa va ku hina hi va dlayela ku swimanga. Va ka hina hi pfuneni leswaku hi amukela sweswi ku ta mi nyanyura ku ta mi cinisa ku ta dlaya ximanga. Peter Teenage Boys. Hashtag XMA18. Impfumawulo wa hina. Munghana Lonene FM. Makomba ndlela. Cheers. Are you ready? Cheers. Cheers. Ready? Cheers. Cheers. Cheers.
say, can you feel it? I say, can you feel it? Shoes. Marigi. Maranda ngomali. Shoes. All right. 1, 2, 3. Marigi. Don't come along. Don't come along. Don't come along. Leona, unkwankwa Leona. Okay, erigiluo ka penyana ka something in there. No. Barigi, siwela we mwanaga, oga wana musimana, hey musimana, akiri wa unyaga, owa utamela, ya ubela uchabe, mwanaga uchabe, apeni banole nunu, banole nono.
Ega uluma watinyala. Hey, watinyala. Banoini. Banole nunu. Banole nunu. Ega uluma watinyala. Mwanaga uchabe. Shisa. Girichi tinet lisibo tinet. Thank you so much. Nkwankwar laragamada. Abaswe. Aha, swisaseke impela emthembise kutiphina. Hayi impela tiphina yamahlweni. Sweswi nina bakumisa le kuba bakukona hayi swa baba bootpad. Hilero ni va ni vulavula na n'wina marasofeni ni nga tshamangi. Ah, swi tshiki a hi pfumeli ku sweswi la ku lawula me. Ku lawula n'we. Yes. Nina nkulukumba Mnamodi la basuka ka Impra tani CEO ava va tiselangi mic a swi na mhaka kambe ta va nyika lowu ni nga na wona. Tatana Mnamodi i ro sungula mi va la na Munghana Lonene FM mi titwa njhani? Ngizwe ngijabule kakhulu. I'm really enjoying myself and I'm looking forward to do more of this. Ngiyabonga kakhulu. I'm happy you are saying you are looking forward to do more with this. What do you mean? Tina njenge Impra sine sifiso sokupromote ama artists wala ekhaya locally. And this is why we'll go all out and make sure ukuthi we give the best to our local content. And most of our members, they are coming and we are playing them as the radio station. Yes. Yeah. Maybe let's start from the beginning, if we may. We go back to say, what is Impra? Impra is a collecting society that is accredited in this country. We have 2 accredited collecting society. It is Impra and Sampra. So our members are performers and producers. So what we do every time when the music is being played out there, we do collect the royalties and we pay our members. Members, I'm talking about penny, there's a whole lot of them. Do they do it voluntarily to become a member? Yes, it is a voluntary exercise, but we encourage all the artists to belong to either of the collecting societies. I see. I like your suit, dog. Can we exchange numbers so that maybe you can share with me? Not where you bought it, but you give me the very one you have. No, definitely. Okay. And I'm very sure it's going to suit you nicely. I see. Thank you very much, sir. Most welcome. Thank you very much. Nkenseka kakhulu. Aya khensa swinene va beleni mavoko tatana Mnamodi hi vo va vulavula ku va yimela tinkambi ku vona ku tinkambi ta hina ti nga heteleli ti hlupheka ku ya amahlweni a yeni mahlweni ya twa ku masagwadi ya yimise ku yini mina ni lava ku ta twa ku most popular song ebani eka madyambu ya siku ra namuntlha #XMA18. I found Benny, here sit Wendy. I found Benny, yeah, boy. Let me go. Let me go. Baby, let me go. Let me go. Let me go. Let me go. Baby, let me go. Everybody, baby, let me go. Let me go. Everybody, baby, let me go. Yeah, sit 20. Let me go. Everybody, baby, let me go. Let me go. Let me go. Oh, baby, let me go. Everybody, baby, let me go. Yes, it is.
XMA 18 i mpfumawulo wa hina ku ku tisela xiyenge xa most popular song Xitsonga kusuka eka Munghana Lonene FM. Rose Chabalala a nga fambi a ri yexe kusuka eka Standard Bank, Mr. Andries Ndlovu. Hashtag XMA 18 i mpfumawulo wa hina. Munghana Lonene FM makomba ndlela. Aye nkowankowa aye. Aye. Hashtag impfumawulo wa hina. se hi fikile amanengenengini ya ntirho wa siku ra namuntlha laha hi yaka hi ya mi tivisa rin'wana ra masagwadi lamakulu rin'wana ra masagwadi lamakulu a ni fambi ni ri nexe ni famba na but Andries lava va ku nga vona head ya personal banking eka Standard Bank tanihi van'wani va vaseketeri va hina va tshwa timali eka masagwadi lawa hi vona va seketelaka xiyenge lexi xa most popular song of the year. A hi tweni va yimela ku langwa. XMA 18 i mpfumawulo wa hina. xiyenge lexi ta eka wena hi ku seketeriwa hi Standard Bank. Best Xitsonga most popular song of the year. Vanhu va Mtakaro ka Gaza. Xa makhombo switori swa magayisa. Brian Bomba ka Titimela. Wayne and Tango featuring Spikos ai tivaneni. Mwadima Slay Queen. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards i mpfumawulo wa hina. Hashtag XMA 18 masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Muwini Mani. Ai mitwi. Misho. Mi va votile. Okay. Va Standard Bank vinyi va mali. A hi tweni ku muwini wa hina loyi a fambaka na trophy na ntsengo wo ringana 25,000 rands eka madyambu ya siku ra namuntlha All right. And the winner is Wayne and Tango. Ai tivane. Bagus, kamu baca. Ai divane ni kuri sarisha let's go. Ai divane ni kuri sarisha masaka yami no masaka yawe. Munu wami na munu wawe. Munu walo yi mun. Natu makatami ni tu makatama bari. Kamu baca. Ai divane ni kuri sarisha ka. Spikers. Ai divane ni kuri sarisha ka. Hey yo everybody, it's your favorite Poison and sing with the only young boys with a sexy vibe for the babies and inspiration to the Jets. I want to say thank you to everybody who voted for us and to the record company that we're in, Young Alas Records. Thank you, and I also want to thank my fans and my family.
I'm happy. To the future. Hashtag XMA18 impfumawulo wa hina munghana lonene FM makomba ndlela ku ku tisela xiyenge xa best producer the golden voice Sydney Baloyi a fambisana na muhumelerisi wa Komandlela Xolani wa Ken Hook. Nkowa mipfukile. Hello everybody, minjhani nkowa. Unga ka mpfuka kahle. Mipfukile nkowa. Manga yimisa mavoko hi vona ku mpfukile. Wololo. So leswi xi lavaka ku humelela sweswi I ku sweswi ni nga yima kwala ni yime tlhelo ka Khalanga a ni ri producer wa ye khale ka malembe. Okay, so ma ku sweetwa ku song of the year ye ka Wayne and Tango. So mina na Xolani lava ku mbyela ku kuna magic leyi humelelaku in the background loko ku endliwa vuyimbeleri byo fana na a hi tivaneni. So sweswi lava ku nyika award aka producer ya Wayne and Tango loyi anga xiphemu I half ya kwala ka Wayne and Tango. Muwini ya producer of the year Tango a hi tivaneni. Well done, guys. Yeah. Tango. Ay. Namshaweta nkwenu. Nrhandza ku teka nkarhi lowu ni khensa Xikwembu because show xi nga endla ku swilo hinkwaswo humelela. Rhandza ku khensa vaseketeri va Wayne and Tango, khensa management, khensa vatswari va mehe, ni khensa hinkwaswo supporters leti supportaka Wayne and Tango. Thank you guys. I love you. Well done, guys. Well done, guys. Wayne and Tango. Well done to the producer, Tango. It's Wayne and Tango, Mzala. Hashtag XMA18 impfumawulo wa hina munghana lonene FM makomba ndlela. Someone gonna kill somebody. Sa. Bago sa. Isa makomo de tepisti. Bago sa makomo de soy pisti. Amen, nigga de pine twisty. Bago sa. Sha. So yari kaka wino uenda so na mwana mane ya sha yo Kanda sikuzo silika sikuzo melody bela marimba wana marande bela marimba wana do it all. Sa.
marimba ngwana kokwana itumula marimba ngwana kokwana tora itumula marimba ngwana kokwana yatiwadela ngwana kokwana yatiwadela ngwana kokwana sha Samadeja Chesa Iva para Lavaya Combo Basilica Chesa Yo ayo Yo ayo Yo ayo Taga marimba siliko Oganda mwana mani aso Ae mwana bote Ae mwana bote Mwana boteza Ae mwana bote Mara masita story zale Mwana story magaisa Masita story zale Story za magaisa Chesa Chama como de soy fisti. Vamos chamar como de soy fisti. Amém, sabe de pai fisti. Vamos chama deja. Bota malarego aprove. Chege katerego aprove. Sawabona emntwana leswaku masoma sakwele. Ina emntwana ina vini vayijoni mpela ina vini vayijoni. Konke itiwa kumntwana makhelwa na street. Wata mara swa konke mamkhizi walowo yiloko watwa byala dakwini. Ijula tala ka mina muti. Ngono mwasapa swa esla 20 meter byala ntsena. Sibone mntwana. Mamkhizi swa ta vatlele. Ofisha vathulufunyana eta mwasapa na mpunzi. Mwana bote. Tena utise sivi mwana bote. Chasa odi asikisi mwana bote. Mwana jala ni tirako. Mwana bote. Chasa. Mwana bote. Sha. Baisisa indi polo na wokanyes. Vada mitanga na wopusa. Mofa ya mabasa pela ye opa. Ayayena. Mwana bote. Sia ni mwana bote. Mwemtena van warongo mwana bote. Vanlava ona nchumu mwana bote. Mwana bote. Vatela inyala kware chode. Mangde wasilika. Stika mwana bote. Kushata salani mwana bote. Hilo isha makombo mwana bote. Nasala the producer. Cha. Magoa. Let's go. Cha. Hey Makaisa. Tego ese stories a Makaisa. Show. Leki. My manager. Away. Shem, isha makombo. Waraha man. Haruko tipineni mus. Nikume wansati lega shigaza mande. Ere ifamba ya. Egumani loye. Ebula mina kuna kuchama. Nikume wansati lega mungana lonen. Vitura na ikula ne mande. Mani loye wane chama ngwino. Yo. Twanani. Xin'wani lexi u nga ta titshemba hi xona kumbe na hina hi titshembaka hi xona eka Munghana Lonene FM ne i ku hina mindzilo. Yeah. Hina mindzilo. No, you're right, Mos. Hina mindzilo. Isasekine. Yeah. Oh, lo.
Asambe ngwana mani, asambe. Aha, ku tivisa xiyenge lexi landzelaka. Sagwadi ra Dr. Thomas Chauke, Song of the Year. Ni te mindzilo ka munghana hi swona. Ni kombela ku mi tivisa ndzilo lowa murhangeri. Inzilo xikan'we murhangeri. That's why na hina hi ri mindzilo hi mhaka varhangeri va hina mindzilo. Acting Programs Manager Manana Rose Chabalala va fambisana na Business Manager Limpopo ya SABC Mr. Madikana Machila. Kasofa Marbosho Fonsanana Mastengoveni, CEO ya Limpopo Tourism Agency. Boso Kimang. Boso Kimang. Asinya ulikelo ramina. Yo, nasina ngasigula sona. Hashtag mpfumawulo wa hina XMA 18. Hita mi tivisa nqambi leyi yi nga wina masagwadi yi tlhela yi ri na ti-votes to tala eka madyambu ya siku ra namuntlha. Sagwadi leri ri vitaniwa Dr. Thomas Chauke, Artist of the Year. Dr. Thomas Chauke a va fane va ri kona va hi tiyisa hi ri mune kambe va khomekini kwala hikokwalaho ka trafiki. Se a hi lava ku mi dyisa mahlanhla hi yo mhaka hi lava leswaku mi tiphina. Aye nkwanko aye. Aye nkwanko aye. Mitsakile. Ai voneni leswaku muwini wa Dr. Thomas Chauke, Artist of the Year, u wina yini ene naswona i mani? Mi nga guessa ku i mani? I mani? And the winner is Sammy Boy. Xidumbu Xavulavula. U ti fambela na 30,000 rand. Yes. Ntavya hasiku. Himo kumambiri. Danke. Ya olelini namuntlha. Okay. Se hi fikini emakumu ka masagwadi ya hina. Hi rhandza ku khensa n'wina vayingiseri lava mi nga kota ku vhota tinqambi ta n'wina leti mi ti rhandzaka. Eka lava nga humelela ha mi khensisa. Aka lava a va nga humelelangiki a hi swi twisiseni leswaku i mphikizano a swi boha ku va na wini un'we eka xiyenge xin'wana na xin'wana. Hi rhandza ku mi khensa swinene se sweswi hi lava ku cina hi lava ku tiphina. A hi tiphineni. Se a hi pfumeleleni business manager wa hina tatana Madikana Machila va mi nyika mambirhi manharhu marito va ri a hi cineni. Marito ya kona ve ri a hi cineni. Aye, thank you very much. Loko hi sungula gondzo ra masagwadi ya XMA 18, xin'wana xa kona lexi hi nga tshembisa vanhu. Xin'wana xa kona lexi hi nga mi tshembisa
I ku mi ta va mi khe mi ti bukutela mali. Ma yi tsundzuka mali liya yi ri moyeni. Mali liya ya 10,000 rand. Mali liya ya 5,000 rand. Mali liya ya 3,000 rand. Ya 2,000 rand. Na 2,000 rand yin'wana. Se loko ku wena u nghenele mphikizano wa TikTok ya #XMA18 #imfumo wa hina. Yingisela mi nge la ku tivisa timali seni. Eka xiyenge kumbe xiyimo xa vuntlhanu. Manitwa musi. Yo, tibukutela 2,000 rand. Hatlisa ya backstage u ta kota ku khumba na hina kumbe ku tihlanganisa na vatirhi va ka Munghana Lonene FM. Number 4 loyi a nga tibukutela 2,000 rand na yena. Paseka Sonia Mashava. Number 3 loyi wa no tibukutela 3,000 rand. Vito ra yena at Daphne Mama 2 girls. Ebe loyi ne hi yena mfaneko mu n'wi heleketa loyi mi vona ku mu nkumela ti bodyguard loyi. Mi vona ku mu nkumela va n'wi khapa hi maku loyi. Hi yena nga tibukutela 10,000 rand. Xikan'we na vanhu lava kha recorda na vona. Muwini eka position 1 muyingiseri kumbe vayingiseri va Munghana Lonene FM at Dog the Gabuza. Tehlanganiseni na va ka Munghana Lonene FM kota kuma sagwadi ra n'wina kambe sweswi hayi sweswi ha pfala mani. Le général Dangote. Le grand Mama Dangote. Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati. Rafiki wa kweli ni nani? Rafiki ni ndugu wa majirani. Unepati na kwa Barata, barapa, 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 berepa. Can you feel it? Can you feel it? Asambe wana mane asambe. Asambe wana mane asambe. Don't go far. Don't go far. Wanamsima. Wanamsima. Aye. Ilero na kubona se uredi we. Uredi we. No, ano. Shoti? Ano stata. Shoti na? Shoti komba say na ungena sulwini. Say na ungena sulwini. Say la ungena sulwini kambe ingasiza hingena esulwini Themba Tectonics ningukhomisiso khoma. Nihlangana na yena la yala konchika. Umkhomisa sikhomiwa. Ningukhomisa sikhomiwa a generally le kuteni itachina ni. Kushesha kona la ya kambe ingeza ifamba bo ikhensa hinkwavo lava nga endla leswaku masagwadi ya namuntlha ya humelela. Ikhensa vaseketeri va masagwadi lawa Limpopo Tourism Agency CTM. Kasi tle khensa na vaseketeri va swiyenge swin'wana ku fana na Dr. Professor Mbai Hlati, the great Inyanga, the one and only. Ebike khensa na Standard Bank. Mastu ya va nga seketela xiyenge lexi xa xikulukumba. Ebike handle ka sweswo miskuli. Kuna vanhu lava fanele ku tlhela va khensa. Intiyiso Shem. Ni kombela ku rhanga le manguti va DJ Brian Moss.
Barule yena ikhomele multimedia ikhe kwa cancer may brule ikhe kwa cancer muhumelerisiwa hina nkulu yena kha ikoka itindleve la ya iqolani wele Ken Hook ikhensile Dankie Vasa ikhe ikhensa muhumelerisi na yena khomsane na qolani Ndlovu qolani wele Ken Hook ikhensa Isponono Shamina, Kensani Nyango, Kensanziani Goodwill, I cansa Sesivusigala, aka Kensana when a booty Patrick Shy, Lokomkote Eku, Funale Soku, Hiamoye, Niskes Fambakas. Kasike Miss School, Arna Shengasha Television, Suga, Auckland Park, Kensa Hector Gomani, Eukomeka Temfuetu, Robert Ngoven Mahachule, Akansa, Katekani, Nawe, hey, Hisula Shoko, Tabiso, Tamfuetu. Every Siloni nawe, era cancer don't go. Every Fumani, Kunjani Jarrell Bush, I cancer don't go. Bongana wena, Madrid man, I cancer. Kasike, National logo gang, I can't see given Nabunda na cocktail DJ. The road to go. Kasike, Kasike, I can't say that you do dash titi. Let it in. Loko ungaritika mngana lonene FM. Tiva leswaku. Aribi. Tiva leswaku ha. Aribi nkarhi wa ku hi cina se. Nkarhi wa ku cina Miss Khone. Kambe ava leli kahle va ngisela. Va ngisela lava nga makaya. Hi cancer swinene ngopfu vingisela bya n'wina mi tekele hansi. Yana ni mahlweni mi ngisela minongonoko ya mngana lonene FM. Hikuva hi tshembe n'wina, hi n'wina valungu va hina. N'wina mi nga laha. Mitate Stadium, Animshis Irosungula, Stadium Les, Shitala in the Maboko! Logo Sultani, Sangana Moyen, Sumunu, Kufika, hey, Ramkhan, Loy, eat the Quintanizer, aka Scrumsa Red or Kotarama Fuman, Kapgan Stati, Jaraga Gaza, stand number 63, Nemeranda Kang, we come here. Nelanga Rek, bye bye. Kami mina mtatlangana na mina eka Swarisi manirna sponano shamina Kensani Nyango 9 to 12 p.m. Quintanizer ina say itili ya general ya ku grooveni you can see the snare. Are you ready for Josh Rivana? Are you ready for Prince Vans? Are you ready for Makata? Kowankowa, Sasungula, the festival, Letanga Chumaila, Nweti Yingwe, Yaumbiri, Yamnaru, Sayasungula, Asambe wana mani Asambe. Asambe. Quintanizer. Groove in and the Akash Kurna Lata Kosis. Groove in and the Akash Kurna reloaded. Wakaina Thames on a reloaded. Shamina, nkowa mitiphinile ne. Mitiphinile. Hayi inkarhi wo cina loyi, inkarhi wo cina mitele ku cina ne. Mi ready for Makhadzi? Okay, hile inqambi leyi landzelaka. Ya swi kota ku hlayela ne. A hi hlayeleni, a hi sunguleni. 5. Oh, ani mi twanga. 5.